Na relationship you dey do or na hook up? I'm into relationship o. Okay, but you dey do that hook up like once in a while. Every day no be Christmas, sha. Side hustle. How far, babe? How you dey now? I'm fine o. Wetin be your name? Oyinda. Your name na Oyinda? Yeah. Oyinda, I wan ask you one question and I wan make you dey honest. Na relationship you dey do or na hook up? I'm into relationship o. I no dey do hook up. Run o. Okay, but you dey do that hook up like once in a while. Every day no be Christmas, sha. Side hustle. Okay, na side hustle. Normal now. How old be the oldest person wey you don hook up with? The oldest person I hook up with is 50 something, sha. I don't know his age, but But it's above 50. Yes, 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 yes. So, like this now, you've made a lot of money from hook up. I just started it though. It's because of since when my boyfriend has been like someone that has shoko. And there's one lady that used to call my street mama. So now she just tell me, say, okay. So instead of me, I dey sit down for man money. Man just dey inside. I never too go far, but you sure for me say if I don go far, I fit buy Benz o, no for. So you sef, you dey ready to go far like this o? Yes now. So this your this thing, you go use am make a lot of money like this. Abeg, go. Come now. You go use am make a lot of money. I fit stop am if I see man wey sure. You see any person wey be say you wan marry, you go stop am now. Why not? It's not forever. Street no be forever. How much be your highest cash out for hook up? I've seen money o. You see money? Like, how much have you made so far? My highest cash out, I will not lie, I've seen up to 100K. You've seen up to 100K? Yeah. Wow, that's nice. How much is your bank account right now? My bank account right now is 50K. 50K right now? Yeah, yes. But I used to keep my money in my safe box. So because me, I no sabi hold money. I still dey touch money anyhow. Wetin be your retirement plan? If you don leave hook up, wetin be your retirement plan? Normal, my plan, normal, normal. You know, every olosho wey dey do work, he dey do him work because say he wan gather money. So my own plan is when I see money very well, at least I want to invest because I learned hair making. So I think I will get my own shop too. So by that time sef gone, if money don dey enter my hand, all these things sef, I will just leave am. Omo, you get better retirement plan. Abeg, do 360, make dem see you well well. Ashana too dirty, no. Ashana too dirty, no. Baby by too dirty.